Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv qiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih, meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, ziouc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh mienh cuotv seix daaih yiem naaiv lungh ndiev, mbuo maaih deix ziangh hoc se longx nyei, mbuo a'hneiv nyei, mbuo njien-youh nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh buangh aqc nyei jauv. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, haaix dauh maaih Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv nor, maiv gunv buangh kouv buangh aqc nyei jauv, mv baac corc maaih njien-youh yiem Ziouv Yesu, yaac maaih Ziouv Yesu nyei baengh orn nzie jienv ninh. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, maaih deix za'gengh maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc orn hnyouv, maiv maaih haaix dauh laengz longx nyei waac bun. M'daaih hnangv fu'jiem fin-saeng nyei waac, yaac hnangv Sen Fuqv baaux daaih naaiv diuh nzung nyei eix leiz nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doic zuqc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih haiz naaiv deix waac nor, tov meih hnamv mangc yaac goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx Yesu aqv. Meih sienx liuz Yesu, zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv liuz nor, dongh meih yiem naaiv seix zaangc buangh zuqc kouv aqc nyei ziangh hoc, meih ziouc haih duqv Ziouv Yesu nyei baengh orn, duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh nzie jienv meih. Hnangv naaic, dongh meih yiem seix zaangc buangh kouv nyei ziangh hoc, meih ziouc haih diev duqv jiex. Mbuo ziouc lomh nzoih yietc zungv haih zuov jienv Ziouv Yesu oix daaih ceix en bun mbuo wuov norm hnoi. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu nyei da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se Ziouv Yesu zorc longx domh jien nyei dorn, se yiem Yo^han da'4 zaang 43 taux 54 yiemc. Yo^han da'4 zaang 43 taux 54 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Jiex liuz wuov deix i hnoi, Yesu cuotv jauv mingh Gaa^li^li Saengv. Yesu ganh gorngv jiex, douc waac mienh yiem ganh nyei deic-bung, ganh nyei mienh maiv taaih ninh. Taux Gaa^li^li Saengv, Gaa^li^li Mienh zipv ninh, weic zuqc ninh mbuo yaac mingh Ye^lu^saa^lem jiex Siex Maengc Zipv, ziouc duqv buatc Yesu zoux nyei yietc zungv sic. Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz, dongh zinh ndaangc ninh longc wuom zoux benx a'ngunc diuv wuov norm laangz. Maaih dauh hungh nyei domh jien, ninh nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc mi'aqv. Domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz, tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih mbuo maiv duqv buatc yie zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, meih mbuo zungv maiv sienx yie. Domh jien gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih gan yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. Yesu gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh jien sienx Yesu nyei waac ziouc nzuonx mi'aqv. Nzuonx gau, buatc ninh nyei bou mbuo daaih mbuox ninh, Ih zanc meih nyei dorn longx mi'aqv. Ninh naaic ninh nyei bou, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Ninh mbuo dau, A'hnoi nqa'haav aanx yietc norm ziangh hoc sin laangh mi'aqv. Wuov dauh dorn nyei die ziouc jangx zuqc za'gengh doix Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh ziouc sienx Yesu nzengc. Naaiv se Yesu yiem Yu^ndie Saengv mingh Gaa^li^li Saengv zoux da'nyeic nzunc mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic, loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiuv mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Mienh muoz-doic aac, ei mbuo bieqc hnyouv nor, Ziouv Yesu zorc naaiv dauh domh jien nyei dorn se benx da'nyeic nzunc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih qaqv, Ziouv Yesu nyei waac za'gengh maaih lingc. Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv, wuov deix jauv ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac cuotv daaih aqv. Daaih hnangv mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou gorngv nyei waac, yaac hnangv mbuo muangx jiex daaih naaiv diuh nzung gorngv nyei eix leiz nor. Ziouv Yesu hatc haaix nyungc jauv fai gorngv haaix nyungc waac, wuov nyungc ga'naaiv ziouc ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih aqv. M'daaih hnangv zinh ndaangc dongh cor maiv gaengh maaih lungh maaih ndau wuov zanc, Tin-Hungh kungx gorngv waac hnangv, lungh ndau ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh kungx gorngv waac hnangv, lungh ndiev nyei maanc muotc cuotv daaih aqv. M'daaih hnangv mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou nor. Ging-Sou gorngv wuov dauh domh jien nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc. Mbuo hnamv daaih wuov dauh domh jien daaih hnangv pou-tong yiem naaiv lungh ndiev nyei domh jien nor. Zoux domh jien nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, zinh nyaanh ninh mbuo yaac maaih, hatc lingc hatc maaz ninh mbuo yaac maaih. Da'faanh ninh nyei hmuangv doic haaix dauh butv baengc, ninh mbuo zungv dorh mingh lorz longx jiex nyei ndie-sai tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei baengc. Naaiv norm dorngx se Ging-Sou maiv gorngv, mv baac mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv wuov dauh domh jien zungv lorz ndie-sai tengx ninh nyei dorn zorc baengc nyei, mv baac zorc maiv haih longx hnangv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hnamv daaih wuov dauh domh jien hiuv duqv gorngv, maiv maaih ganh dauh ndie-sai aqv haih tengx ninh nyei dorn zorc ninh nyei baengc. Se gorngv ninh maiv mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh nyei dorn zorc ninh nyei dorn nyei baengc nor, maiv lauh ninh nyei dorn zungv daic aqv. Ging-Sou gorngv Yesu mingh Kaa^naa Laangc, mv baac wuov dauh domh jien yiem Kaa^be^naa^um Mungv. Mbuo hnamv daaih wuov dauh domh jien yiem Kaa^be^naa^um Mungv yangh jauv mingh Kaa^naa Laangc nor, mingh yietc hnoi lengh cingx daaih taux. Mv baac maiv maaih haaix nyungc dangv ninh nyei jauv, ninh zungv mingh lorz Ziouv Yesu aqv. Mingh taux buatc Ziouv Yesu hnangv, wuov dauh domh jien ziouc gorngv, Domh Gorx aac, tov meih caux yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. Mbuo hnamv daaih wuov dauh domh jien zungv gauh gox Ziouv Yesu. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh longc dorh leiz nyei waac ninh ziouc heuc Ziouv Yesu zoux Domh Gorx. Mienh muoz-doic aac, a'jang mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv deix Ging-Sou. Meih jangx duqv Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu caux jienv wuov dauh domh jien mingh tengx domh jien zorc ninh nyei dorn nor fai? Se gorngv meih dau gorngv Ziouv Yesu maiv caux wuov dauh mingh nor, zeiz aqv. Mv baac se gorngv meih dau gorngv Ziouv Yesu caux jienv domh jien mingh nyei nor, meih la'kuqv hnangv. Maiv gunv meih dau zuqc fai dau maiv zuqc maiv benx haaix nyungc, mbuo naaic taux Ging-Sou se bun mbuo jangx taux gauh camv deix, bun mbuo dieh nzunc haih jangx duqv gauh longx deix hnangv. Ziouv Yesu maiv gorngv mbuox wuov dauh domh jien, Yie caux meih mingh fai maiv caux meih mingh. Mv baac Ziouv Yesu kungx gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Mienh muoz-doic aac, ei meih hnamv yaac ei meih bieqc hnyouv a'jang mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou nor, wuov dauh domh jien a'hneiv nyei yaac buangv hnyouv buangv eix nyei nzuonx aqv fai? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih wuov dauh domh jien buangv hnyouv buangv eix nyei nzuonx aqv. Weic zuqc ninh sienx nzengc Ziouv Yesu gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Weic zuqc ninh sienx gorngv Ziouv Yesu kungx gorngv waac hnangv, Ziouv Yesu ziouc tengx zorc longx ninh nyei dorn nyei baengc mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou maiv gorngv taux wuov dauh domh jien ngopv jienv nzuonx. Weic zuqc Ging-Sou maiv gorngv taux wuov dauh domh jien maiv a'hneiv Ziouv Yesu maiv caux ninh mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh domh jien, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Ging-Sou gorngv wuov dauh domh jien nzuonx taux ndaamv-jauv buangh zuqc ninh nyei bou mbuo daaih lorz ninh, yaac gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh domh jien maiv naaic haaix nyungc. Ninh kungx naaic gaax ninh nyei dorn nyei baengc ziangh haaix tuix. Ninh nyei bou mbuo gorngv nyei ziangh hoc za'gengh doix nzengc Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv wuov norm ziangh hoc. Naaiv ziouc tengx domh jien nyei sienx fim aengx gauh wuonv, tengx wuov dauh domh jien gauh hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc, Ziouv Yesu oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Ziouv Yesu maiv zuqc caux ninh mingh. Da'faanh Ziouv Yesu gorngv hnangv, ninh nyei dorn nyei baengc ziouc longx aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo za'gengh peix fuc nyei. Wuov dauh domh jien za'gengh maaih sienx fim. Ninh zungv maiv gaengh buatc jiex Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh sic. Mv baac wuov dauh domh jien sienx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh domh jien ziouc za'gengh sienx dingc gorngv ninh nyei dorn za'gengh longx mi'aqv. Ninh ziouc a'hneiv njien-youh baengh orn nyei nzuonx biauv. Ninh jaa-ndaangc sienx Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc. Ninh jaa-ndaangc sienx dingc Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc nyei. Wuov dauh domh jien nzuonx taux ndaamv-jauv, ninh ziouc naaic ninh nyei bou mbuo, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Wuov deix bou gorngv ninh nyei dorn longx nyei ziangh hoc, se doix nzengc Ziouv Yesu zorc ninh nyei dorn wuov norm ziangh hoc aqv. Ninh ziouc jaa hiuv duqv longx gorngv, dongh ninh jaa-ndaangc sienx Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc nyei jauv, za'gengh zien nyei, za'gengh maiv dorngc. Weic zuqc Ziouv Yesu kungx mbuox wuov dauh domh jien gorngv, Gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc ninh nyei dorn nyei baengc za'gengh longx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov dauh domh jien ninh maiv zuov jienv mangc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic ndaangc. Ninh yaac maiv zuov buatc Ziouv Yesu za'gengh haih zorc baengc nyei ninh cingx daaih sienx. Mv baac ninh maiv gaengh buatc Ziouv Yesu zoux nyei jauv ninh daaih sienx ndaangc mi'aqv. Dongh mbuo gorngv fai dongh mbuo heuc sienx fim wuov joux waac se dongh naaiv aqv. Sienx fim wuov joux waac se maiv hlungh hluotv. Sienx fim se maiv gunv mbuo buatc jiex fai maiv buatc jiex, mbuo yaac sienx dingc mi'aqv. Mbuo jangx taux Yiutai Mienh yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, lengc jeiv nyei se Faa^li^si Mienh aqv. Ninh mbuo oix buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac se gorngv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, ninh mbuo lorz jauv daanh, lorz jauv gorngv doqc Ziouv Yesu hnangv. Mv baac laaix ninh mbuo maiv maaih sienx fim sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc maiv bun ninh mbuo haih duqv buatc ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Mienh muoz-doic, mbuo aengx jangx taux yietc dauh butv gomh huv nyei mienh. Ninh za'gengh maaih sienx fim fih hnangv nyei. Maaih nzunc Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx yiem wuov jiex mbong njiec daaih. Wuov dauh butv gomh huv nyei mienh ziouc mingh gueic njiec Ziouv Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Ziouv Yesu za'gengh korv-lienh haic wuov dauh butv gomh huv mienh. Ziouv Yesu ziouc gorngv, Yie oix nyei. Ziouv Yesu ziouc sung buoz maan wuov dauh butv gomh huv mienh, yaac gorngv mbuox wuov dauh butv gomh huv mienh, Longx daaih maah! Liemh zeih wuov dauh butv gomh huv mienh nyei baengc ziouc longx nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo yaac buatc cing nyei, yaac hiuv duqv cing nyei gorngv, wuov dauh butv gomh huv mienh sienx dingc Ziouv Yesu haih tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc. Maiv gunv ndie-sai maiv haih zorc, mv baac Ziouv Yesu haih zorc nyei. Wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh maiv zeiz gueic njiec Ziouv Yesu nyei nza'hmien naaic gaax Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aac, meih haih zorc yie nyei gomh huv baengc nyei fai? Wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh yaac maiv naaic gaax Ziouv Yesu, Se gorngv meih haih zorc yie nyei gomh huv baengc nyei nor, tov meih tengx yie zorc longx maah! Zoux haaix nyungc jauv yaac fih hnangv nyei. Zoux haaix nyungc sic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo naaic gaax mienh, Meih haih nyei fai? Se gorngv meih haih nor, tov meih tengx yie maah! Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc naaic naaiv deix waac ndaangc, weic zuqc mbuo baamh mienh ganh se maaih deix mienh haih zoux nyei, maaih deix mienh za'gengh maiv haih. Se gorngv mbuo yietc zaqc mbuox ninh tengx mbuo nor, ninh maiv haih tengx nor, mbuo yaac za'gengh maiv duqv aqv. Mv baac wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, ninh kungx gorngv mbuox Ziouv Yesu, Domh Gorx aac, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc duqv yie nyei baengc longx. Hnangv mbuo nyei waac nor, mbuo m'daaih gorngv, Fin-Saeng aac, se gorngv meih oix nor, meih haih tengx yie daux gaux. Se gorngv meih oix nor, meih tengx yie zoux dangh naaiv nyungc gong. Mbuo haiz naaiv dauh butv gomh huv baengc mienh ninh gorngv nyei waac, ninh yaac maiv aapv Ziouv Yesu, mv baac ninh za'gengh sienx nzengc Ziouv Yesu haih zorc duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei leiz-fingx norm nziex mbuo hnangv naaiv gorngv, Ziouv Yesu aac, yie butv gomh huv baengc se benx ciouv nyei baengc, yaac laih hlopv nyei, yaac gamh nziev nyei. Mv baac se gorngv meih oix nor, meih haih tengx yie zorc longx. Naaiv se dongh maaih sienx fim bangc Ziouv Yesu nyei waac. Naaiv se dongh hnyouv maiv mbungh mbienv nyei waac. Naaiv se dongh bungx dingc hnyouv kaux Ziouv Yesu, kaux Tin-Hungh nyei waac aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh Ziouv Yesu oix mbuo maaih nyei sienx fim. Naaiv se dongh Ziouv Yesu oix mbuo zuotc jienv naaic dauh domh jien sienx dingc Ziouv Yesu, yaac oix mbuo zuotc jienv wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh sienx dingc Ziouv Yesu haih zorc duqv longx nyei. Ziouv Yesu maiv oix mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv. Ziouv Yesu yaac oix mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh sienx dingc nyungc-nyungc Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo nyei, nyungc-nyungc Ziouv Yesu haih zoux duqv nyei. Da'faanh mbuo sienx dingc, da'faanh mbuo sienx wuonv, mbuo nyei hnyouv maiv mbungh mbienv nor, Ziouv Yesu zungv oix tengx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv nor, mbuo ziouc piatv mi'aqv. Ziouv Yesu tengx wuov dauh domh jien zorc ninh nyei dorn, yaac maiv zeiz Ziouv Yesu oix longc mengh dauh, yaac maiv zeiz oix mienh ceng ninh taaih ninh. Mv baac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zoux daaih se oix bun mienh zieqv duqv gorngv ninh dongh Njoux Ziouv wuov dauh, ziouc haih bun mienh sienx kaux ninh ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, wuov dauh domh jien hiuv duqv Ziouv Yesu zorc liuz ninh nyei dorn aqv, ninh nyei ziangh biauv mienh ziouc yietc njiec sienx nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv se doix Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih naaiv baamh gen se lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Wuov dauh domh jien daaih hnangv dauh dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, dingx laaih mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic tengx ninh zieqv duqv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Ninh ziouc caux ninh nyei yietc biauv mienh yietc zungv sienx nzengc Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv Yesu lorz ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo haih duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac tengx mbuo yaac njaaux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc zuotc wuov dauh domh jien nyei nyungc, sienx nzengc Ziouv Yesu maiv hlungh hluotv, yaac oix zuqc zuotc wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, oix zuqc bungx laangc nyei sienx dingc Ziouv Yesu, maiv mbungh mbienv, maiv hlungh hluotv, mv baac sienx dingc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv ziouc duqv aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo yaac hnangv wuov dauh domh jien nor, mbuo maaih qaqv maaih lingc nyei, zinh nyaanh mbuo yaac maaih nyei. Mbuo mingh haaix ndau mienh yaac taaih mbuo nyei. Mbuo gorngv haaix nyungc waac mbuox mbuo nyei bou, mbuo nyei bou yaac muangx mbuo nyei waac nyei. Maaih hnoi ziouc doix zuqc mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv butv baengc. Mbuo hnamv jienv mingh lorz ndie, yaac hnamv jienv mingh lorz fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Mv baac mbuo mingh gau buangh zuqc Ziouv Yesu, mbuo ziouc tov Ziouv Yesu caux jienv mbuo mingh, tengx mbuo weic mbuo nyei dorn fai weic mbuo nyei sieqv daux gaux. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox mbuo, Meih mbuo gunv nzuonx aqv oc. Meih nyei dorn fai meih nyei sieqv nyei baengc longx aqv. Wuov nyungc mbuo sienx dingc Ziouv Yesu mbuox mbuo nyei waac, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei nzuonx aqv fai? Mv fai mbuo ngopv jienv Ziouv Yesu nzuonx? Se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei nzuonx nor, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv maiv mbungh mbienv, mbuo nyei hnyouv maiv hlungh hluotv. Mbuo yaac sienx dingc gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv zorc longx ninh nyei baengc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ngopv jienv nzuonx nor, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv maiv dingc. Se laaix Ziouv Yesu maiv caux mbuo mingh. Ziouv Yesu maiv caux mbuo mingh, mbuo ziouc maiv bungx laangc, maiv sienx dingc gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo fai maiv tengx. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, cin-maanc maiv dungx laaic Tin-Hungh, cin-maanc maiv dungx laaic Ziouv Yesu. Mv baac tov Ziouv Yesu tengx mbuo sienx dingc, yiem mbuo nyei hnyouv maiv mbungh mbienv. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh yiem naaiv siang-hnyangx, yaac baengh orn nyei dieh nzunc mbuo ganh buangh jiex. Nyanc buangv jiex naanc zingh louc, baengh o zingh kuonx hoic yaac njien o, youc maaih aqv laaix in kouv tauv Die oix jaa-dingh faix kuv mouz nyienh oc nziex, fangv zuqc uv ziex dorh cuotv dorngx se oix mouz nyatv za'njienh nor youh kungx zuqc oc nzauh. Beiv nyei naaiv ki fuqv kamv yaac yie oix mouz couv zeiv ndaauv loz-horngc duqv njoux oc saeng. Beiv laangc aqv kaux tin, tin gox win oix kaux deix mouz loz-muonz mouz louc oc haengh. Win lueiz liuz nqaai mouz nyienh naaiv ginv oix cuotv seix baac mouz ginv mouz gorx oc nziex. Orv lorqc orv baamh gen maengx guei zinc oix mouz gorx korv loz-lienh lorqc naanc oc nyienh. Lorqc naanc ziex dorh mouz nyienh maiv hiuv oix fiem loz-duangx fangv fei maengx naanc oc kouv. Lorqc waac naaiv haiz nyienh mouz ndaauv taux oix miuc maaiz kuv fienx oix taanv oc meih. Liepc fiem zimv lorz Ging-Sou fienx oix Tin-Hungh singx waac binv mengh oc cingx. Tin-Hungh aav zien hnamv baamh mienh maengc oix cingx paaiv ndoqc loz-dorn ceix baav oc meih. Haiz nyiec naaiv sienx kaux Yesu Ziouv oix ziouc benx Tin-Hungh naamh nyouz oc kuaax. Yaac waac naaiv meih sienx Yesu Ziouv oix binv oc mengh siang-maengc ziouc njien oc.